Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening, whenever and wherever you are. I hope you in good condition and happy situation. Welcome back with me, Hilmi Muhammad Arif, in our podcast Was Was Was. And today we have some special guest, that is Miss Rina. Good afternoon, Miss. Good afternoon. How about you? I'm okay. Okay, okay. Before we go to the topic, maybe not all of now about yourself. Absolutely. No. So I think before we start to the topic, let me and our viewer know about you, please. Okay. Let me introduce myself. My name is Rina Hairina. You can call me Rina. I'm teacher of vocational high school Setiabudi Rangkas Bitung, and then now I live at Royal Garden. Oh, okay. I think enough. Yeah, maybe enough. Thank Okay. you. So in this video, today we have some topic that is how to learn English, How to learn English? which is related with your background. Yes. Okay. So the first question is, why do you choose to learn about English? Is there some special meaning for you about English language? It's not my choice to being a teacher English because accidentally my teacher, Mr. Sudarman, Oh, I haven't know about. our lecture here Oh. before is going university. Oh, maybe I haven't here. Okay, Mr. Sudarman, when I graduate from vocational high school One Rangkas Bitung, I don't have what should I do in the future? So Mr. Sudarman called me, Rina, kenapa kamu nggak masuk STKIP? Dulu kan namanya STKIP ya. Oh iya. Jurusan apa ya Pak? I said, English department is a new department, is a new college at Rangkas Bitung at that time, Okay. 2014, 2015. Yeah, and then I come to this college, and Mr. Sudarman said, kamu dapat scholarship. Oh, so Yeah, you got scholarship. yeah, I got scholarship like your lecture, Mr. Yes. Obai, for untuk 4 semester, alhamdulillah. And then I follow his recommend to enter this college. Oh, okay. Accidentally, not my bukan tujuan saya, not my goal to being a teacher, because my teacher, Mr. Sudarman, told me, why don't you try to next year's study to college STKIP Setiabudi Rangkas Bitung. At that time, we called STKIP now University of Setiabudi. So, yeah, I'm being teacher now. Okay, thank you, Miss. And the next question is it English language important for you, Miss? Of course, it's important for me because now it's being my, sekarang disebutnya sebagai penghasilan ya mungkin Oh ya. iya, benar. But selama berjalan, kita mikirnya it's not about money anymore, but kayak panggilan hati. Okay. As a teacher, jangan berpikir untuk being rich, ya. Tapi itu balik lagi ke perasaan kita, malah jadi kayak I love my kids, I love my student, and I love this job. Kayak gitu. Okay, thank you, Miss. Selanjutnya di pertanyaan ini adalah dalam mempelajari bahasa Inggris. With your experience, kesulitan-kesulitan apa sih yang Miss alami gitu ketika mempelajari bahasa Inggris gitu? Karena untuk zaman sekarang ini sepertinya banyak sekali ya anak-anak zaman sekarang itu kesulitan dalam berbahasa Inggris gitu, Miss. Apakah Miss sudah dalam pengalaman Miss juga sama seperti itu? Ya, pasti sama. Of course, number one, basicnya itu yang susah itu adalah grammar. Oh, grammar. I always learn grammar with Mr. Obai, Okay. Mr. Oji, karena kemampuan saya itu di speaking, not grammar. So, dinilai saya di grammar itu pasti selalu dapat. Iya. Saya nggak dapat A, tapi sebagai teacher kayaknya jangan terlalu menitik beratkan pada grammar, but how you can talk with your student, and then between A responden and B responden,
itu saling mengerti aja gitu. Sepertinya bahasa akan bisa dipahami kalau si dua pembicara ini paham artinya. Jadi firstly kalau mau belajar, if you want to learn English, don't think about grammatically, Okay. but learn by the way. Okay, siap. Thank you, Miss. And the next question is, speaking about English language, we know that in this era, we have to use some social media. You know that some social media, sometimes it has some useful for someone or Not useful. not useful, ya. Nah, which is related about English language, ya. What do you think about social media? Apakah kita bisa nggak sih belajar bahasa Inggris itu lewat sosial media gitu, Miss? Kalau menurut Miss bagaimana itu? Social media such as YouTube, Yep. IG, TikTok, yeah, it's really help for us if we want to learn about English, such as YouTube, because I learn English. It's not only for read on newspaper or watch a movie, but of course sometimes as a teacher saya juga masih belajar lagi. Makanya kadang di YouTube saya itu buka link-link yang berhubungan ketika saya akan memberikan lesson terhadap siswa saya, pasti saya buka YouTube untuk mempelajari kembali. Oh iya. Ya. Okay, thank you, Miss. And maybe for the next question is, kayaknya semua guru pasti memiliki steps dong untuk belajar bahasa Inggris. Nah, from your experience, what is the best steps to learn about English language, especially from your experience, Miss? The best step, firstly, when I was being a student, I don't really like English lesson because at that time I'm just polos lah, cewek lugu, maksudnya perempuan siswa lugu, siswi lugu yang notabene kita tidak belajar bahasa Inggris di keluarga, because in my family it doesn't know apa itu bahasa Inggris gitu. Sampai saat ini pun my parents always told me, why you choose English language? Kenapa tidak belajar bahasa Indonesia gitu? Belajar bahasa Indonesia pun kadang kita tidak menggunakan bahasa yang baik dan benar ya. Iya. Karena kan kadang kita mencampur bahasa itu dari bahasa Sunda dan bahasa Indonesia gitu kan. Tapi kenapa saya mempelajari bahasa Inggris? When I was a student, I love lagu barat. Oh, lagu barat ya. Jadi lewat lagu, I learn English. So every lyric, I translate to Indonesia. Oh, At that time, we use dictionary. okay. Not, kalau orang kaya itu pasti punya alpaling. Ya, Ya, you know alpaling ya. Yes. Pasti orang kaya itu punya. Tapi karena I'm from poor family, so I use dictionary and then add lyric one by one, I translate to Indonesia supaya saya tahu artinya. Jadi lewat lagu saya mempelajari bahasa Inggris. Oh. You know Westlife? Yeah, I know Backstreet Westlife. Boys, Wow. NSYNC. I think it's your era. Yeah, right? that's my era. So This I is my love era. Boyzone, Backstreet Boy, Westlife. Because of them, I learn English. Oh ya, so your step is belajar mungkin dari hobi kali Ya, ya? dari hobi. Oh iya, dari hobi mendengarkan lagu, kemudian kita translate ya. Translate to Indonesian language. So I know that the meaning of this song, like that. Oke, thank you, Miss. And the next question is, tadi, mohon maaf ya, Miss, mengkaitkan dengan permasalahan Miss mengenai bahasa Inggris dengan keluarga. Sepertinya saya juga sering mendengar nih, kadang-kadang orang suka berpikir, ngapain sih belajar bahasa Inggris? Toh kita di Indonesia gitu, Miss. Terus nanti buat apa gitu kan? Nah, so ketika ada pertanyaan seperti itu, from your experience, how you solve the problem, Miss? Dari kacamata orang tua saya kali ya. Especially my dad or my father told me that apa sih tadi bahasa Inggris gak penting gitu kan, bukan bahasa kita. Toh kamu juga ditanya di akhirat bukan pakai bahasa Inggris. Benar sekali, banyak sih Saya yang agak sering sedikit kayak gitu, Miss. tersekat ya ketika bapak saya ngomong kayak gitu. But saya step by step told him that I love English language because bukan saya mencintai bahasa Inggris di sini dalam arti kata gimana ya, tapi saya menyenangi gitu. Tadinya kan tidak suka, but dari lagu Boyzone and Friends saya belajar bahasa Inggris, saya menjelaskan, and then after that I said
then I got scholarship from STKIP Setiabudi Rangkas Bitung to untuk melanjutkan ya, to continue my study. Baru dari situ beliau membuka karena I got scholarship. Gitu. Setelah mendapatkan scholarship, nggak nunggu lama. Saya kan sekolah di sini, I learn at this college is 4 years, and then tidak susah, saya langsung dapat panggilan dari SMK Setiabudi. Jadi saya lulus dari STKIP, langsung ngajar di yayasan ini juga. Dari situ ayah saya itu mulai membuka, oh ya mungkin ya anak jalannya lewat bahasa Inggris gitu ya. Gitu. So it means that English language is not from who make the English language ya, bukan siapa yang membuat bahasa Inggris dan kegunaannya sih yang lebih penting ya Miss ya. Karena saya juga pernah dengar dalam suatu mahfuzat, berhubung saya juga sekolah agama, katanya kan Faiza qaumin saliman min makrihim kan, barang siapa menguasai suatu bahasa maka dia tidak akan tersesat. Sebenarnya kita maknai di sini bahwa mempelajari bahasa Inggris itu jangan dilihat bahwa bahasa Inggris ini bukan bahasanya dari suatu golongan atau agama gitu ya. Tapi sebenarnya dari mana kemanfaatan suatu ilmu ini gitu ya Miss, seperti yang Miss sampaikan tadi, Miss saja bisa mendapatkan scholarship ya, bisa mendapatkan beasiswa untuk bersekolah kan di suatu tempat, dan akhirnya itu sangat bermanfaat bahkan ke keluarga juga kan gitu kan. Makanya teman-teman juga kalau ingin mempelajari bahasa Inggris jangan berpikir seperti itu ya. Tapi jangan berpikir, aduh bahasa barat susah nih. No, don't think about that. You just go first and then you make some reason why you have to love this language gitu istilahnya. Jadi kita harus punya niat yang benar ya. Niat yang tulus juga ya gitu istilahnya ya. Jangan melihat, aduh apaan bahasa Inggris ngerti, enggak. Jangan berpikir seperti itu dulu. Coba pelajari dulu istilahnya, masuk dulu, nyemplung. Dalam bahasanya kita nyemplung dulu gitu. Setelah kita nyemplung, so kita tahu nih lingkungan kita, oh ternyata berdampak positif. Biasanya kalau sudah berdampak positif dan menghasilkan, itu biasanya mereka akan cinta dengan sendiri. That's right. Yang penting kita punya niat yang tulus dan kita konsisten ya. Ketika kita sudah memasuki ranah suatu ilmu, ya kita mempelajari lebih dalam lagi gitu ya. Tidak hanya sekedar penasaran gitu ya, tapi harus benar-benar niat gitu ya. Okay, thank you Miss. And maybe the last question for you. Can you give some motivate for me, especially, and for all of our viewers? Do you have some motivate for us? Motivation for learn English? Yes, that's right. Okay, motivation for learn English. Yeah, as long you hear about our interview, mungkin sudah bisa diambil ya. You can conclude that how to learn English is not about bahasanya, it's not about orangnya, institusinya, tapi love what you do and do it. Cintai dulu apa yang kamu pilih, even you choose another department, tetap you have to love that and then do it. Okay, thank you Miss Rina for your some motivation, and thank you for coming to our podcast ya. Terima kasih banget Miss Rina nih udah datang ke podcast kita ya. And thank you for all of you who has watching this video. And I'm Hilmi Amarif. Thank you very much, and see you in the next video. See ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.